Pali tenorigi tong thwnglai kok Thumnairok Swikong Yakarwi payap kising Pali Thwnglai ka miloniawo. Sangur salom Pali tenorigi dal bidal Pali toye Thwnglai tong kesang naraknani hamjukai tongani kok besarka. Damci sahai tamani jorawo milonia bidapit corner kanani pabitro rista mungai kailima thayo Pali ter songda zakha. Pandawo juda recap mung musang bake tong Thwnglai ka kok Thumnairok. Hoda bosong tongthar sejalayawai jotono Pali Thwnglai ka joto bai halok kaham naraknani gathalai tongani kok besarka.